Serpme Balık Evi'ndeyiz şu anda. Antalya Lara mevkiinde. Oldukça şık ve nezih bir yer. Uğur Bey merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Sağ olun, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bu süreçte nasıl önlemler aldınız? Vallahi birçok önlem aldık. Ne Her güzel. giriş ve çıkışlarımıza bütün fossil dezenfekte fosiller aletleri aldık. Harika. Müşterimizi dezenfekte edip içeriye alıyoruz. Evet. Ayrıyeten atık malzemeler içinde hijyenik kutularımızdan var. Harika. Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Biz hazırız. İyi işler dileriz. Ne demek? Teşekkürler, sağ olun.